Assalamu alaikum. Bismillah. Söz bası toy baslayık. Bu toyda asık bastın. Asli baslayık. Sati gelgen. Sati günü toy berip siz toylarınız kutlu bolsun de baslayık. Assalamu alaikum aziz mimarlar. Assalamu alaikum restoranımızın körkü bolup, kımbatlı vaqtlarını ayamay kelip oturgan tuğan tuusqanlar, dost yaranlar, qurbı qurdaslar, hürmetli hanımlar hem de mırzalar. Kalibek ulumuzun sünnet toyuna koş kelipsiz. Добрый день, леди и джентльмены. Добрый день, дамы и господа. Мое особое почтение старейшинам и аксакалам нашего торжества. Сегодня 28 мая 2023 года, и мы с вами находимся на долгожданном событии в семье Хожамуратовых. В таком великолепном зале ресторана «Султан Сарай» собрались самые близкие и самые преданные люди для нашей уважаемой семьи. Позвольте сказать вам всем «Добро пожаловать». Бүгін 28 май 2023 жыл Нөкіс қаласында «Султан Сарай» ресторанында Хожамуратовлар шаңырағында жасыл қонағымыз Қазақбай ағамыздың Арзайым апамыздың Олардың перзенті Тимур Хамде Гауқардың шаңырағында көптен ниет еткен ұлы той. Олай дегеніміз перзенті Қалибекті сүннет қылып, қолын адалла мұсылман қылып. Сізбенен бізді жақсы ниет, жақсы тойға шақырып алдыңдар. Бәрші меймандарымызға және өрмәрте қош келіпсіз дейміз, шағымлы іште тілейміз. Уважаемые друзья, ведь по нашим восточным событиям у каждого мальчика наступает такой момент, когда он становится настоящим мусульманином. Сегодня настоящим джигитом стал наш Калибек. Ну вот наступил долгожданный момент, когда Калибек войдет в наш зал. Давайте громкими аплодисментами встретим его. Аландас мималлар, диққат ортамызға қаратамыз. Сүннет етілген ұлымыз, Калибек ұлымыз. Клоун Антошка менен біргелікте үлкен ұнар атларымызда ресторанымызға жетіп келді. Хәм де әжайып Қарақалпақ эстрада жұлдызы әжайып ауаз иесі қошысы достымыз Салават Камаловтың атқаруындағы әжайып қосықлар астында. Мархамат ұлымызды күтіп аламыз сіздер. Ассаламу алейкум әзіз той меймандары, той баршаға құтлы бірек болсын. Қалибек баламызды жолдастар, әмі Орлардан тұрып, шырайлы қол шапалақ тұрып, бүгінгі той қонамызға мұрат етеміз. Мархамат, той боламыз, той қонамызға кіріп келмекте. Шапалақ қошамет қайда жолдастар? Тойға келгенде болып отырған жолдастар, шапалақ тұрып мархаматтар. Қалибек боламыз кіріп келмекте. Жасына келгені, атаға қол беріп бізге ергені Білсен болып түнімізге кіргені, мәнілі сәнелі Йошны сүннет той, үнсен болып түнімізге кіргені Мәнілі сәнелі, йошны сүннет той, той басы сүннет той Şasından bilgili Ardaklı, salatlı, hoşlu Sünnet toy Bolar bala bir şasından bilgili Ardaklı, salatlı, hoşlu Sünnet toy Toy bası sünnet toy Шаңарақ бағар, ата ене асырап дүния мал табар Ел бала ер жетіп шаңарақ бағар, ата ене асырап дүния мал табар Елге қызмет етіп туам ұржауар Тәтәрік нәшелі баслы сүннет той Елге қызмет етіп туам ұржауар Тәтәрік нәшелі баслы сүннет той Той басы сүннет той Ер бала бұл
kayganda ata yeni kullası. Sol sebep mübarek ulla sünnet toy. Kartayganda ata yeni kullası. Sol sebep mübarek ulla sünnet toy. Toy bası sünnet toy. Şabanan koşamet olsun kalbet balamızın orkuma tane. Yaslayın arkılıkları gülgülüm, adipli ekranlı jitik gülgülüm. Yaslayın arkılıkları gülgülüm, adipli ekranlı jitik gülgülüm. Bular bala bir şasından bilgili, ardaklı, salatlı, hoşlu, sünnet boy. Bular bala bir şasından bilgili, ardaklı, salatlı, hoşlu, sünnet boy. Toy bası sünnet toy. Toy bası. Yeşe yeşe. Sünnet toy. Jene ömrümde sünnet toy kosu yoldaşlar. Halibek balamızdır kadim mutlu kadim olsun. Atalarımda yıldır belgül asamadım olsun. Toylarımız sakaysın ağayın tuvallar. Yaşasına kilgini, atağa kul verip izgi yirgini. Yel balanın bir şasına kilgini, atağa kul verip izgi yirgini. İnsan bulup tünümüzgi kırgini, neneli seneli, yoşlu sünnet toy. İnsan bulup tünümüzgi kırgini, neneli seneli, yoşlu sünnet toy. Toy bası sünnet toy. Vahe! Jitik gülgülüm, şaslayın ankılıkları gülgülüm, adipli ökremli jitik gülgülüm. Bular bala bir şasından bilgili, ardaklı, salatlı, hoşlu, sünnet toy. Bular bala bir şasından bilgili, ardaklı, salatlı, hoşlu, sünnet toy. Toy bası sünnet toy. Toyların sakaysa yaşın. Yer bala yer jetip şanarak bağır. Ata yeni asrap dünya mal tabak. Yer bala yer jetip şanarak bağır. Ata yeni asrap dünya mal tabak. Yerge hizmet yetip tuğa nur javar. Katarık neşeli baslı sünnet toy. Yelge hizmet yetip tuğa nur javar. Katarık neşeli baslı sünnet toy. Toy bası sünnet toy. Salavat Kamalovka öz minnettarlığımızı bildiremiz. Acayip sünnet toy atlı kosuklar menen Halibek ulumuz restoranımızga jetip geldi. Al endi mana ulumuzdun hürmetlerinin kolu bostara bir kol şapalaklar dayamay kızlar. Спасибо большое, дорогие друзья, уважаемые гости. Посмотрите на нашего Калибека. Какой он красивый, какой он счастливый. Одет в национальные одежды. Все ему сегодня дарят подарки. Все ему говорят теплые пожелания. Сегодня настоящим мусульманином, настоящим джигитом стал наш Калибек. Албетте, Калибек, олумыздын сүннет тойлары оң болсун дейбиз. Ал биз тойумуздун расмий бөлүмүн жана да давам эттирейик. Ал энди бүгүнкү тойумузда
Özlerinin acayip tileklerinin, patiyat olarının aşık deyip jariyalap beru üçün ortamızga toy iyeleri Timur hemde Gauhar'dan ata anaların mürat etip kalamız. Где бы мы ни были, куда ни забрасывала нас судьба, в дни радостей и дни несгод нас всегда согревает тепло родительских сердец. Что бы мы ни делали, какие трудные ситуации мы ни попадали, родители прощают и понимают нам наши ошибки. И учитывая все обычаи и традиции нашего дружного, гостеприимного народа, слово для открытия торжества, для первых напутствий нашему Калибеку мы хотим предоставить нашим уважаемым старейшинам и нашим дорогим аксакалам. Албетте, жасты гүлдерімізді ортамызға мұрат етіп қаламыз. Мархамат жасты гүн ағамыз, Қазақбай ағамызды, Арзайым апамызды ортамызға мұрат етіп қаламыз. Қалаберді Гауһардың ата-аналары Розым ағамызды, Наржан апамызды ортамызға мұрат етеміз. Тимур әмде Гауһардың мұрындық апасы Райхан апаларымызды ортамызға және бір әжайып қол шапалақларыңыз сәсібетлеріміз асында мұрат етіп қаламыз. Жасты көлдер ортаға келін тойымызды бір жақсы тілектеріңіз менен ашық деп шерелеп берің. Мархамат жасты көлдеріміз Қазақбай аға, Арзайым апа, Розым аға, Наржан апа, Райхан апа. Мархамат жасты көлдер ортаға келеміз. Al toy yerler toylar oң болсын. Құдағдағайлар қош келіпсіздер. Мұрындық ата-апалар, мұрындық ақлықтың сүннет тойлары оң болсын. Адами заттың дерегі шарлығының керегі осындай ұлы той екен. Дастарханың жайылсын, достарың үйге жиылсын. Жиғаның тойға бұйырсын деген бір ұлы сөз екен. Сол айтқанда мінекей, ұлларыңыз, қыздарыңыз Тимур хамде Гауһар өзінің перзенті Қалибекті сүннет қылып, сіздің ақылыңызды сүннет қылып, ел халықтың патриясын алайын деп жақсы ниет той бастап атырыпты. Ал енді сіздерді бұл жерге шақырып тұрғандағы мақсатымыз бір жақсы тілектеріңізбенен, патрия боларыңызбенен тойымызды ашық деп жариялап берін деген ниетлерді ортамызға шақырып тұрмыз. Қалибекті біздің мұсылманшылықта дастарханға патрия бермей тұрып ешкім дастарханнан да ауыз тимейді. Дастарханымызға ақ патрияңызды берін, тойымызды ашық деп жариялап берін деген ниетлерді ортамызға шақырып тұрмыз. Апаларымыздан рұқсат болса бірінші тілекті аталарымыз басласа. Ана жанымды отырғызып жаныңа той берейін салып алақаныма. Ей адамлар, шүкіршілік етіңдер бұл дүниеде әкелердің барына. Тек әкелер сіздер ғана лайықсыз қан сарайы патша тағына. Той иесі сыпатында Қазақбайға өзіңіз бастап берің. Ондан соң Розым ағамыздан, Құда ағамыздан әжайып той тілектерін естеміз. Мархабат. Құрметті меймандар. Бүгін міне біздің ақлығымыз Қалибектің сүннет тойына бәріңіз жаппай жұмылып, жан жақтан ағайын туған, қауымы қарындасылар, Құда құдағайлар, жора жолдасылар, кішкентай ақыл құшаулықлар бәрі келіп бүгін тілектес болып келіп жатырды. Құдайым келген қадамдарына нұр бітсін. Һәм менің қара көздердің жерде отырған куәсі болып отырған тойдың қара көздердің үйлерінде де осындай қуаныштар, жақсы ниетлер болсын. Бүгінгі міне тойды біздің Тимур баламыз бен Гауһар қызымыз бүгін тойды беріп жатырды. Қалибек Қалибек баламыз бір үлкен бақытты инсан болсын. Қадымғы өзінің Қалибек атасындай сондай дәрежеге жететін бір перзент болсын, мейірімді, шапаатты. Хәммеге қызметі болатын, ел халыққа бір қызмет қылатын бір азамат болып жетсін. Құдайым міне бүгін келгендеріңізге, хәммеңізге келім толып жатырды. Келгендеріңізге рахмет. Құдайым хәммені осындай тойға жеткерсін. Міне тойдың жабыла ашық деп жариялап жатырды. Міне сол той күнімен мінәсәбетімен әммеңізді осындай той күнімен құттықтаймын әммеңізді. Ассалаумағалейкум, құрметті қалайық. Қош келіпсіз тойға. Ал біздің мына ақтығымыз ер жетіп мұсылман болып жатырыпты. Құдайым сен мұсылмандығы құтты болсын.
Al bәріңізге де осындай той тілеймін. Жинаған тергендер тойға берсін Құдайым. Үш бала шағаларыңыз аман болсын. Ұлыңызды ұяға, қызыңызды қияға шығарған тойларға барайын. Бәрімізде тойға барайық Құдайым. Бәрің де үйлерің аман болсын Құдайым. Ал екеуіңізге Құдайым ұзақ өмір тілеймін. Мына балдарын қызығын көру бұйырсын сіздерге. Алла тағала міне балдарын ер жетіп жатыр. Қыздарыңыз жетісіп жатыр Құдайым. Құдай жекжатты болғайсыздар сіздерде. Біздің өмірімізді Құдайым жалғастырып тұрыңыз сіздер. Алла тағала сізден сон тілеймін. Аман болыңыз, сау болыңыз. Құдайым балдар бақытты болсын. Қазақбай ағамыз, Розым ағаларымыз, аталарымыз бір жақсы тілектерді білдіріп отырыпты. Осы аталарымызды қолдап, қуаттап, аталарымыздың құрметтеріне бір қол шапалақлар болсын сіздер. Аталарымыз алдымызда аман болың, сау болың. 60-та 6 жасар баладай болың, 70-те қанжыға шақадай болың. 80-менен 90-ды да сыралдырмай, 100 жасыңда көпті көрген данадай болың алдымызда аман-есен жүре берің аталарымыз. Ал енді рұқсат болса жасылған апаларымыздан, әжелерімізден тілектерді естиміз. Арзайым апа, шаңырақтағы тойлар оң болсын. Ұл қыздарыңызға, ақлықтарыңызға той тілектеріңіз. Мархаба. Міне бүгін баламыз Тимур менен келініміз Қауғар. Ақлығымыз қалбетке шүні той беріп жатыр екен. Құдайым баламыздың тойы құтлы болсын. Үлкен елге танымалы азамат болсын. Жайлары да құтлы болсын. Дайым жиған тергеннің рәтін көріп, тойлары тойға аласын. Дастырхан дөңгерегінде отырғандардың хәмесін сондай тойларға жеткере берсін. Мінетлеріңіздің рәтін көріп, Құдайым тойға қатынаса бергейсіз. Тойы тойға аласын. Арзайым апамыз, рахмет айтамыз, жақсы тілектерді білдіріп отырсыз. Ал енді Құдағай апамыз, сіздің Құдағайыңыз, Наржан апамыздан, Гауһардың анасы, Жасылгүл апамыздан бір жақсы той тілектерді естиміз. Мархамат апа. Қазақбай Арзайым, Темір Гауһар, тойларың оң болсын. Балаларыңыз үлкен азамат болсын. Келешекте бір биіктерден көріне берсін, тойларыңыз тойғыласа берсін. Бәріңіз келген тойыш қауымға, бәріңізге тойға жеткерсін. Той той қоласын, балдар биіктен көрсін Қалыбек қабаламыз. Рахмет апа, саламат тілейміз. Мінекей мұрындық апасы Райхан апамызға микрофонды ұсынайық. Мінекей бұлар да қуанып отырыпты. Ақлық ұлымыздың сүннет тойы болды деп мінекей шашуларын шашып отырыпты. Мархамат мұрындық апасы әжайып той тілектерін білдіресіз. Ассаламу алейкум әзіз меймандар, қош келіпсіздер. Міне ақлығымның сүннет тойы Қалыбек баламыздың Құдайым тойлары құтлы болсын. Міне балаларым Тимур мен Гауһар ата-аналық парызына неғып халыққа неге сүннет тойын неғып беріп жатыр Құдайым. Осы баламыз бақытлы тақтылы жігіт болсын. Қарақпақстанға, Өзбекстанға бір жақсы қанеге үлкен азамат болсын Құдайым. Соңына күнімен жақсы күлер, жақсы тілектер айтып жатыр, солардың бәрі қабыл болсын. Сол жерде отырған әме ағайын туған, қоңыз қоба, достар, хайме Құдайым, сол тойларда қатынаса берейік. Сол Құдайым тойлар тойларға ұласай берсін. Рахмет, ата-аналарымыз айтқан тілектеріңіздің баршасы қабыл болсын дейміз. Аталарымыздың құрметтеріне, апаларымыздың құрметтеріне бір қол шапалақлар болсын. Ал енді ұл-қыздарыңыз тайырлаған шапанлар бар, ақжаулықлар бар, соларды тапсыруға рұқсат етеміз. Мархамат, жасыгүн аталарымызға, апаларымызға Тимур Амде Гауһар сауғалар тайырлап қойған екен, шапанлар ал оң болсын. Сазын сәбетлер асында тапсыруға рұқсат етеміз. Ал құдалар шапанлар шешпен бір естелік үшін сөйлет көрсейік. Ақлық ұлымыз мінекей қасыңызға кеп тұрыпты. Қалыбек ұлымыздың тойынан бір естелік болып қалсын. Бүгінгі күн ертеңгі тарих дейді. Ертең күнімізге тарих болып қалсын. Таңба болып қалсын. Қалыбек ұлымыздың сүннет тойларынан естелік болып қалсын. Мархамат, естелік үшін сөйлет көрсеміз. Жасты көлдеріміз.
Теперь наши дорогие старейшины, давайте сделаем фото на память вместе с нашим Калибеком. Ведь сегодня специально для вас работает одна из лучших студий города Нукуса – Prime Cinema Studio. Albette Prime Cinema Studio'sa bugün toyumuzu tikeli bir arkalı görseydip atırttı. Kalibek olumuzun üstünü toyun YouTube kanalından tikeli efir arkalı körüm kaniyatına iyisiz. Merhaba, bir yestelik şu süreç geçecek. Спасибо большое, дорогие наши аксакалы, дорогие старейшины. А теперь можете занять свои почетные места и приготовиться к нашему празднику. Баршемиздин көрү, ресторанымыздын төрүсүлөрдү көрмөтлө, аталарыбыз, апаларыбыз, албыз. Сүннөт тоюмузду ийлери давам эттире берик, Марьяна. Бүгүнкү тоюмуздун багдарламасы менен басында, тоюмуздун басында таныстырып өтөйүк, таныстырып өтөйүк келген меймандарыбызды. Бүгүнкү тоюмузда Кудай калса Карагалбак эстрадасынын барчы жылдызлары кызметиңизде болады. Кала берди. Клоун Антошка өз тамашасын көрсөтөт. Hem de Mariana ikomizde bugünkü toyumuzu bir sünnet toyumuzu başka şakalıp ötküzüge hareket etemiz. Bärşe mimarlarımızga hoş kelibiz deymiz, jağımlı işteytileyimiz toyumuzdan sazıl sahibetlerin jene de devam ettiremiz. Jene bir merti Karagalpak estradası Jıldız Ajayıp Avaziyesi koşuşlu dostumuz Salavat Kamalovka nöbetti veremiz sizler. Rahmet. Ölümür. Assalamu aleyküm toy mimarlara. Timur ağa basabatkan bugünkü kuvanşı toyla jenel merti kutlu vurayak bolsun. Mine Timur ağamızın atanası var. Mine Kazak Bayağı Arzayıfamızın ümmetlerine. Timur ağamızın barlak tuğan tuğsalları, ağaları, karındaslarının atlarından gelip oturan barlak bugünkü toy ağayları Nöğüs Troya'nın Akmağıt'ın toyu. Sonun için barlak Akmağıt'lı mimarlardan ümmetlerine. Ejeyim delikalı kostuklarımız bilen devam ettirip kalamız. Toy mübarek olsun, kalbek balamız. Yeldin belgeli azamatı olsun. Devam etemiz marhamat sazlarımızda. Tuğan tuğsalların ümmetine. Almatı'dan gelip oturan köy balası Javlan dostumuzun adına. Karındası Nadra dostumuzun ümmetlerine arınayımız marhamat dine. Hoş geldin sizler. Thank you.
Ay Jawalazan. Ahmağıtı yesse turalmay qatısı Jawdan rahmet. Kew balasını metine. Almatıdan atlaylar kelip otupta rahmet. Hadi mutlu olsun. Toy var en güzel. Yes. Gözlerimden kara aşkı, kara kalpa kızları, kızlardan kara kalpak kızlar ey, varsa türdün şey bilir, adip denir şey bilir, zamanına saykılır kara kalpak kızlar ey. Ah ey laylım laylım laylım, kara kalpak kızlar ey. Kuzu kuzun yetüsü, hav, cüzü cüzü yetüsü, ay gamik zil kulesin ey. Kara kalpak kızlar ey, ay gamik zil kulesin ey. Kara kalpak kızlar ey, ah ey laylım laylım laylım, kara kalpak kızlar ey. Ah ey laylım laylım laylım, kara kalpak kızlar ey. Hey yaşanın. Kırkı kıstı jaz etir, şarasıqlı naz etir, kışında kumar pas etir, kara kalpak kızlar ey. Ah ey laylım laylım laylım, kara kalpak kızlar ey. Varsa türdün jay verir, edip bilir şay verir, zamanına saykirir, kara kalpak kızlar ey. Ah ey laylım laylım laylım, kara kalpak kızlar ey. Dasturxanı kem jazıqla, ha
kara kalpak kızlar ey. Ah hay laylım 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 kara kalpak kızlar ey. Kara kalpak kızlar ey. Jenada sazlı sahibetlerimiz, zahmetlerimiz var. Şimdi mimarlarımız, zavayın zavuk saz sahibetlerimiz emret edip olamız. Bugün toyumuzda mimanda Karakalpak İstradası Öjülüz Acayip Avaz İyesi Kosuşağımız Rüsten Börbayev toyumuzda kutlu mimanı olup gelip otur. Sizlerge öz kosuşların nâmet et. Marhaman. Assalamu alaikum deyiniz. Barşe toyxana mimarlarının barşesine toylar mübarek olsun deyimiz. Timur dostumuz, Amgavhar dostumuzdan şağırgında katta toyu batırdı. Oğlunun kolun hadallap Müslüman etip atırgan iken osu. Balamız ülken azamat çigit bu yetilsin, sunday toylar her birinizden şağıraklarınızda nasip etsin deyimiz aizler. Jüp kosuklarımız veren. Marhamat. Aşık kılgan, sözün baldan, şiirin bulsun. Yüreklerde aşık kılgan, sözün baldan, şiirin bulsun. Kız bul tavız, tay dolangan, jigit sağan, havis kılsın. Kız bul tavız, tay dolangan, jigit sağan, havis kılsın. Biz ya aru bulsan, ak muynunda tumar bulsun. Hadiz ya aru bulsan, ak muynunda tumar bulsun. Şaşın bulsun, bildin askan, jigit sağan kumar bulsun. Şaşın bulsun, bildin askan, jigit sağan kumar bulsun. Güzel bulsun, sırtı güzel kelbetin hem, işki dünya güzel bulsun. İyi bir kurunsun yüzünden, jigit her göz havis kılsın. İyi bir kurunsun yüzünden, jigit her göz havis kılsın. Hadiz ya aru bulsan, ak muynunda tumar bulsun. Hadiz ya aru bulsan, ak muynunda tumar bulsun. Şaşın bulsun, bildin askan, jigit sağan kumar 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 bulsun. Jigit sağan kumar bulsun. Barşege toylar mübarek olsun deyimiz. Jene de acayip bir kosumuzda nametimiz. Bibunur Kayıp Uvaminen bir gerekte Nailey'in kosuğunu atkarıp veremiz aizler. Merhamat. Bibur dostumuzun toyları mübarek olsun deyimiz. Her biriniz geçen araklarınızda toysunday toylar dileyimiz. Kevlim bar, bırak sağan ait almasam neyleyin. Kız kevlimde ibe degen sezim bar, özüm mağan söz almasam neyleyin. Kevlimden orın
bekin jan sırımdı bile almasam ben ileyim jürekni kuzgu salgan var bekin kevül sırım bile almasam ileyim süyüp kalsam ben özümde ileyim janım sağan muhabbatım ileyim jürekimde sağan degen bir sezim şalım bulup janıp tursam ileyim İlk kalsa ben özümden aileyim canım sağan muhabbatım aileyim çürüydüm de sağan degen bir sezim şalım bulup canıp tursan aileyim. Hem bir ayışamız var. Yüzüm bulup git almasam meyleyim ürküp kaşkan bir şiiranga nekzettim kollarımdan tutamasam meyleyim Bilgir bulup kelerimde men tutup şollarımda tura almasam meyleyim Sevgenimde yasagan aşkar edip men kasına bar almasam meyleyim Süyüp kalsam ben özümde meyleyim Sağan muhabbatım aileyim Çürüydümde sağan degen bir sezim Şalım bulup şanıp tursam aileyim Süyüp kalsam ben özümden aileyim Şanım sağan muhabbatım aileyim Çürüydümde sağan degen bir sezim Şalım bulup şanıp tursam aileyim Bakıtımsan sen yarım Jüreğimde bilip alsan neyleyin Aylı günde talastına gel yarım Jüreğimden şın muhabbat aileyin Süyüp kalsam ben özümde neyleyin Canım sağan muhabbatım aileyin Jüreğimde sağan degen bir sezim Şalım bulup canım tursan neyleyin Süyüp kalsam ben özümden aileyim Canım sağan muhabbatım aileyim Çürüydümde sağan degen bir sezim Şalım bulup canım tursan aileyim Çürüydümde sağan degen bir sezim Şalım bulup canım tursan aileyim Şalım bulup canım tursan aileyim Рахмет, сау болам. Рүстем Бөрбай ағамызға өз мінеттарсымыз білдіреміз. Кетіп қалмаң, қызлар кетіп қалмаң, ортаға шығың, ортаға шығың. Қайтама қасыңызға достарыңызды алып келің, ойын зауқыларды енді бастайын деп атырмыз. Марқабат сазлы сәйбетлерімізді және де давам етіреміз. Бүгінгі тойымызда менімен бірге басаушылық қылып отырған достым, Қарақалпақ эстрадасы жұлдызы ажайып ауаз иесі, қосшы достым, Марьяна Шагиеваның атқаруындағы ажайып қосшыларымыз сіздер үшін ойын зауқыларды енді де давам етіреміз. Марқабат. Спасибо большое, Ренат. А мы приглашаем всех наших уважаемых гостей на танцпол и желаем всем отличного настроения. А у меня кала, кыше менен дала, сені іздедім, мен сені ғана. Эй, а у меня кала, галактика дама, телеген іздеймей, табылар ма. Сені жоқсын, жоқсын, табылмадым сені. Sen жоқсын, жоқсын, іздемейсің мені. Sen жоқсын, жоқсын, бар болсаң қайдасың. Sen кімсің, жүрсің қайда. Алматыда жоқ, жоқ, Астанада жоқ, жоқ. Сені іздедім, үмітті өзбедім. Ақтөбеде жоқ, жоқ, Шымқалада жоқ.
жок, мында барам жок жок, сени издеймин, үмүттө өзбеймин. Анда барам жок, мында барам жок жок, сени издеймин, үмүттө өзбеймин. Алматыда жок жок, Астанада жок жок, сени издедим, үмүттө өзбедим. Актобеде жок жок, Шымкалада жок жок, сени издедим, үмүттө өзбедим. Было не только много денег, но и много здоровья. Поехали! Mariana Şagiyeva'ga özbünet tarşımızı bildiremiz. Mariana, kel ortağa çıkayık. Sen ısıq ısıq aytsan, tek hayal adamlar ortağa çıkaday oyınğa. Tam erkek adamdı körmedim oyınğa çıkan. Dengi yes degen qosqa. Afal. Qaralpaqça qosqalarımızdan boladı. Hazır mına azğana waqtqa orınlarımızğa otırıp alayık. Sebebi
Кичкене балларыбызга тамашаларыбыз бар. Кала берди столда отырган меймандарыбызга тамашаларыбыз бар еді. Ондан соң ойын зауқларыбыз еліне давам еттіре береміз. Бәрше меймандарыбызга хош келіпсіз дейміз. Ал енді мына тойымыз қалай өтіп отырды? Көлік айпаттар қалай, настроение қалай келген меймандарда? О, молодцы, моя старана бишка. Нет, не надо, спасибо, не надо. Мы хотим живые аплодисменты. Можно чуть-чуть потише микрофон? Живой кол шапалаклар. Видели, да, у нас один стол как хлопает. Ну-ка, давайте повторим. Сонда, катырак кол шапалак курса, сен терепіп кете берем мене? Да, конечно. Онда мынаяк мен тереппе, мынаяк мен тереппе, ал мына тереппе настроение қалай? Пойдет. Ағаларым сәл ауқат жеп отқан екен де, болмаса бақырады аз ағалар. Және бір мәрте, мен тарапте, мына тарапте қол шапалақлар, қалай настроение? Алматыдан келген меймандар бар емес пе мына жерде? Алматыдан келген қонақлар бар иә? Қазақстаннан келген, Ақтаудан келген қонақлар бар иә? Ал онда былай қыламыз, Мариана, сен тарапте, мен тарапте жарыстырсақ қалай болады? Отлично. Қол шапалақпен жарыстырамыз бірінші, қол шапалақпен. Бірінші, Мариана тараптегілер қол шапалақлар. Видишь, у меня как один стол за всех хлопает. Мен тереттегілер қол шапалақлар. Енді, может, біздер мен танымай айтқан шығар, былай қылайық. Мынаяқ Тимур тарап болсын, мынаяқ Гаухар тарап болсын, қане сөйтіп көрейік. Давай, давай. Мынаяқ Тимур тарап, мынаяқ Гаухар тарап. Себебі Гаухардың туысқалары отырды мына жерде, иә? Сөйтіп айтып көрейік қане. Тимур тараптан келгендер, мынаяқтағылар қол шапалақлар. О, видишь, как этот стол за всех прям. Азая ма десе көбейіп отыр ғой мыналар, ар жақта да қол шапалақ ұрып отыр ғой. Ал Гаухар тараптан келгендер қол шапалақлар. Оны біздер бетеді көбейді. Қазір онда былай қыламыз. Егер мына тереп жеңіп шықса, Тимурдың командасы жеңіп шықса, жеңімпаз сен боласың, Мариана. Егер мына тереп, мен тереп, Гауһардың командасы жеңіп шықса, жеңімпаз Гауһар болады. Келістік пе? Ал онда Қалибек ақын сұрауларыңыз бар, сол сұрауларды береміз. Кім бірінші қолын көтерсе, сол адамның қасына барамын. Екі тарапқа да ақылық. Мына Тимур тарап, мына Гауһар тарап, мына папасы тарап, мына мамасы тарап, екі жағам танисыз Қалибекті. Соның үшін сұрау береміз Қалибек ақында. Кім бірінші қолын көтерсе, сол адамға барып жауап аламыз. Екінші уже қарсы тараптан аламыз. Келістік пе жауапты? Бастадық онда. Бірінші сұрау, Қалибек қашан туылды? Когда родился Қалибек? Кто знает? Қашан туылды? Мынау ағайын емес пе? Ну, это же родственники. Давайте вот. Нет, родственник бомбай. Так, вот, вот это не родственники, да? Агайн госпирам, бомбай, давай. Кане, агайн не месви? Вы не родственники? Нет. Вот, вот родственники, это коллектив. Коллектив, ай там зонда, жуап. Екому он всех зашел. Ага, дрос. Күні, күні. Жақын, жақын, болады, күні. Қашан туылған, күнін айтын, күнін. Күнін нектан айталама, біздер ұтып кетеміз аз, күнін айтсаңыз. 2018 жыл дұрыс. Июнь, говорит. Қашан? Правильный. Июнь. Июнь. Неше секен білмей отыр ғой зато. Неше секен. Мына жақта айтады. Июнь 2018 нормально. 7-ші июнь дейді мына жерде. 7-ші июнь. 7-ші июнь. 7-ші. Там тоже уже 7. Мына жақта уже айтты. Есап 1-1. Есап 1-1. Нет, мы вообще 18-й год сказали. Июнь сказали. Вы только 7-й и у нас 1-1. Нет, у нас 1, у вас 0. Все, поехали дальше. Ой, ой, мынау. Гауһардың командасы бір актив қатынас болдырайық, менің командам. Онда сағат нешеде туылғанын айтыңыздер, нешеде туылды сағат? Во сколько, кто знает? Давайте вашей команде дадим шанс. Нешеде туылды? Гауһардың командасы нешеде туылды? Время примерное. Нешеде? 9:30. Холодно. 10:30. Холодно. Холодно деп атыр, холодно, суық деп атыр, суық. 9:30 суық еді, 10:30 жақынлау, жылылау. Ну, холодно. Бірақ елі суық деп атыр. Қашан? 10:30. Яғы 11:30 емес. Есть ответ? Нет, вы не участвуете. 17:00. 17:00 емес. Вообще холодно, замерзли. Мынақта бар ма вариант? Ой, бай, Тимурдың командасы ұтып кетейін деп тұрған мынау. Сен азалы кеш қасында жүрсің бе дедің құрдасың? 5 часов утром. 5 часов вообще замерзли. Ой, вай. 10 было холодно, а 5 вообще замерзли. Азанғы 10, нешеде? 3-те ме? Түстен кейін бе? Түстен кейін бе, түнде ме? 2-де, яқ, яқ, 2-де емес, 2-де емес, сәл көтерің, сәл көтерің. 10 менен 2-нің ортасы. О, молодец. 12:30 говорит, вот. Қане, қане. Вот, вот. Станьте, он не верит, что вы так сказали. Акушерксіз бе сіз, акушерксіз. Сразу, да, догадалась, когда рождаются мальчики. Уақытына дейін не болды сіздерге, Гауһардың ағайлары, нешеде туылғанын.
Неси Гафар. На подарки, да. Кане, у них нас... ярмарки кем? Да. И вот здесь тоже еще есть. Я что я когда беремыз? Ага. Екіге нөл, ұтылып атырмыз. Гаухардың командасы ұтылып атырмыз, не болды сіздерге? Ладно, мы сейчас вам дадим помощь, не будем участвовать. Следующий вопрос, давай. Кейінгі сұрауды Гаухардың командасы жауап беру керек. Камал Қалибектің ең жақсы көретін ауқаты қандай? Любимая еда Қалибека. Жақсы көретін ауқаты қандай? Давайте, вот. Қане, мұнда. Қалибектің жақсы көретін ауқаты қандай? Апа, қандай ауқат жақсы көреді Қалибек? Палау, яқ, өзіңіз түк емес, Қалибектің айтып отырмын. Манты, яқ, манты емес. Қандай? Яқ, яқ, палау емес, палау емес. Жаңа мамасы айтты маған. Подсказка, это может быть не блюдо даже. Ауқат болмауы мүмкін. Может быть просто вот любит. Малютка жақсы көреді. Малютка? Наверное, малютка, давно. Яқ. Он уже вырос с малютки. Яқ, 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 палау емес. Не жақсы көреді, қандай ауқат жақсы көреді? Ауқат емес, жейтұғын нәрсе, жейтұғын нәрсе, ауқат емес бірақ. Каша, ой, каша дейді. Вон там, вот, Ринат, там мужчина, вон там женщины. Қане? Пицца, пицца. Пицца, яқ, яқ, пицца емес. Вот мужчина. Малибу дейді? Фастфуд, яқ, фастфуд емес. Банан, яқ, банан емес. Банан емес. О, қандай? Кто там догадался? Шоколад, тоқта-тоқта кетіп қалма, мен шоколад онда саған. Дұрыс, қолша балақлар болсын, дұрыс. Шоколад, два, один. Шоколад, екке бір. Кейінгісі, жақсы көретін ойыншығы қандай? Қалибектің жақсы көретін ойыншығы. Любимая игрушка. Екіге бір. Вот, уже есть. Сіздер тірепіне пөлі, шаққан ба? Ну, так получилось. Сіздерім ойлап тұрың, тез айтасыз. Машина. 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 Яқ, яқ, яқ. Жақсы көретін ойыншығы қандай? Балаларыңыздың жақсы көретін ойыншығын айта беріңізші амалап. Телефон. Телефон, яқ, телефон емес. О. Апта. Ойбай, мынау. Дұрыс тапты ма? Автомат? Маған қарап дебатқан қорқып кеттім ғой. Дұрыс, автомат. Я тоже испугалась, подбежала ко мне. Автомат, автомат говорит. Давай подарок нам. 3-1. Яқ. 3-1 емес, Гаухардың ағайыны ғой бұл. А, да? Да. И тогда не будем считать, да? Сестрасыз ба? Все, родственники не участвуют. Сіңлісі. Исап 2-2. Ең соңғысын бере қояқ, ең соңғысын бере қояқ. Азам, Тимур менен Гаухар қай жерде танысқан? Где познакомились? О, все, стоп, стоп, у нас есть, вот. Қай жерде танысқан? Мединста. Мединста, группасында. Мұғалім болған. Здесь первые сказали, мединститут. Ладно, 1-1. Яқшы. 1-1. Онда... 3-3. Қолларыңыз көтеріз, қолларыңыз көтеріз, сіңілісі қолларыңыз көтеріз. 3-3. Қашан танысқан? Когда познакомились? Қашан танысқан? Когда? Когда? Давайте, стоп. Қайыр дегенін айтты, қашан екен айтпап сізге? Подожди, подожди. Қане? 4-м курсе. Йоу, қашан десе, 4-м... Сәне, сәне, сәне. Осенью, осенью, говорит Ринат. Осенью, дұрыс, дұрыс. Так, теперь? Қайсы жылы? Какой год? Подожди. Осень, әр жылы бар ғой. 15-й? Қате, қате, неше? 15-й? Нет, қате. 2005 жылы. Қате, 2004-ам қате. 2003-тің октябрі. Қол шапалақлар болсын, дұрыс мұнда. 2003-тің октябрі, молодец, сіңілісі. Конечно, если не она, кто будет знать, когда они познакомились? Сон айты ма ғой, сестренкісіна? Әлбетте айтады ғой. Мархабат. Ой, мында. Есап нешеге неше сонда? Марьяна? Вообще мы победили, если сонда? Честно, потому что у нас не родственники. Ну ладно, так и быть. Есап... Победила дружба. Ау. Пишку екі емес пе? Нет, тогда мы победили. Ты вначале не разрешил дочкам Гаухар участвовать. Но в итоге сестренке Гаухар ты разрешил участвовать. Онда тенге-тең бе? Да, победила дружба. Тимур, Гаухар, екі тәрбием жеңіп дегендер бір қол шапалақтарды аямаймыз. Рахмет. Саламат тілейміз. Ал онда ортамызға кішкене балаларды мұрат етеміз. Кішкене балалар, келің ортаға. Балалар, қыздар. Так, все наши детки, которые находятся в зале, идемте к нам. Келім, келім, мына жерге келім. Келім, мына жерге келім. Подарка алуды қалейсіз бе? Да, сейчас будут подарки. Подарка бар, келін. Келін. Все дети. Кел, Қалибек, сенам кел. О, мында мына жерге кеттім. Конечно, самый главный Қалибек. Қалибек, кел. Кел, ажағалар, келін Қалибектің, кел.
Kim подарка аламан десе ортага келсин. Kim sovga alaman desе ортага келсин. Ал энди ортамызга Марьяна. Осы балларыбыз шүмүр ойын өткүзөтүгөн клоун Антошканы мына десек калай болот? Отлично. Кичкене балларыбыздар онда тайын турабыз. Сиздерге позовём, да? Позовём его. Бак чакырайк. Давайте. Анда Антошка деп чакырабыз. 3 рет чакырабыз. Келисиз бе? Антошка деп 3 рет чакырабыз. Давайте. 3 4 2 3 Молодец. Балалар фокус көріп алдық па? Чоты настроение жоқ е балаларда е? Балалар бүгін қандай той? Сүннет той. Біле деген сой айтыр. Кімнің сүннет тойы? Кімнің? Қалибектің. Ай, молодец. Қалибектің сүннеті. Қалибектің өзі қайда? Өзі қайда? Ау, кесеш айнан айнан. Ау, мынау не ап жүр? Кел. Той беретін біреу. Ойнап кететін біреу дегенде тұр нерде. Тұрып ал, молодец, шыдай жақсы екен. Демек, балалар мен сұрау жауап өт керек, е? Папасын кім жақсы көреді? Қағанлаңыз жаман көресіз бе? Бәріңіз мен деп бақырың жақсы ма? Сұрау беріп алайын, әз қабақ басылар, сұрау беріп алайын бола ма? Папасын кім жақсы көреді екен? Молодец, мамасын кім жақсы көреді? Атасын кім жақсы көреді? Апасын кім жақсы көреді? Түнде кім сүйіп шығады? Ой, мен ой. Ішінде бір екеу бар екен ғой, астын білдіретін, е? Молодец. Той бала менің қасыма кел, той бала. Той, о, мынау той баланың қатырған екен ғой шапанды, е?
Nakıştın bəri üstünde ısıza buralar. Tır balın yerge. Tır, o, muna oğun sen maladesin. Tağı menin kasıma, nanday arık ölüp kalayın deyip turgan bir bala gerek boladı. Tır balı, auqat jebişsin o kitay. Tağı menin kasıma, nanday şopak baydan bir eu bozun, şopak baydan kel. Oy, kel, yakka şıgı bal. Demek ortamızga üç balamız çıkarıp aldık. Yendi bular menin tansı balamız. Senin atın kim? Ерполат. Ерполат екен мына бала, молодец. Ерполат нешеге шықтың? 8. 8-ге шыққан екен Ерполат, молодец. Үйлендің бе? Яқ. Яқ? Яқ деп қойды жида. Қашан үйленесің? Білмеймін. Қай уақытлар шамамен? 22-де. 22-де? Айнанайын. 22-де деп қояды, мынаған жасынам айтып қойған. Қызың бар ма сөйлесіп жүрген? Яқ. Ya kız kim tavuk bered sağan? Mamam. Mamaş tavuk beredigen kosta buralla. Şire bir mamam tavuk beredigen alıp. Ma, oh, toy bala. Toy bala. Senin adın kim? Kalbek. Kim? Kalbek. Kalbek eken toy balanın adı. Maladies. Kalbek sünnet toy bergen jaksı meken? Ava. He, ava deydi. Sünnet toy bergen jaksı meken. Köp bulsa degen, ya? Ава. Молодец, сүнет той берсен көп болсы деген молодец. Халибек, ертең және қайттан кітті кеш бер тағы. Тағы сүнет той беріп жіберейік пе? Яқ. Яқ, осы сабырлы яқ дейді ғой мынау. Енеге? Білмеймін. Неге білмейсің? Не болмай ма қайттан кесуге? Болады. Болады. Молодец. Не айтып тұрсың? Айнырам бір болады, бір болмайды дейді мынау. Қайта-қайта кестіре бер. Тырнаққа айнынан. Ақсақал мен танысып жіберейік айнынан. Көшең бейіндей болып кестіріп тұрғанда жіберсе қолыңда. Бір. Ей, молодец. Сенің атың кім? Рахымжан. Кім? Рахымжан. Рахымжан екен, Рахымжан. Рахымжан сені үйде көплеу. Папа жақсы көре ме, мама ма? Папа. Ах, папа жақсы көреді кім Рахымжан дей, молодец. А папаң кім жақсы көреді? Мамамды. Ох, мамасын жақсы көреді екен ғой папасы, я? Ой, екеуі I love you дейсе, сен оны қаяқтан білесің? Көрдім. Ей, отырайын мына бала. Мына бала не деп тұрды, келістіреді ау. Әзіргі балаларға сұра бере беруге қорқасың, апасын өп баратыр, я? Енді папасы мамасын еркелеткенін көрген соны айтады ғой, орнынаға барың. Шығыр бар, шығыр, ай, жығырса тездес. Бар, бар, молодец. Қызлардан кім бар? Қызлар, кет, бір қыз, біреу. Ақыз, сары қыз, қара қыз араластырып аламыз біздер. Молодец, тұрып алың. Демек қызларымызбен танысып аламыз. Сенің атың? Айсұлтан. Кім? Айсұлтан. Даусың қаттылау шыға ма? Кім? Айсұлтан. Ай, не ізін айтпайды? Ай деп ізі жағы түйсіліп қалады. Қандай? Айсұлтан. Айсұлтан ба? Айнанайын, Айсұлтан екен ғой. Үлкейсең кім боласаң? Врач. Врач боламын дейді. Молодец, өт. Сен үлкейсең кім боласаң? Мұғалім. Мұғалім, айнанайын, мұғалім боламын дейтінім бар екен ау, я? Не үшін мұғалім болашақсаң? Не үшін мұғалім болашақсаң? Не, деген не ол осы? Пара алатын мұғалім болайын деп тұрған жасам, ұялып қояды ғой мынау астағфирулла. Сен кім боласаң үлкейсең? Мұғалім. Мұғалім, мынау мұғалім. Не үшін мұғалім болашақсаң? Айлықлары көбейді. Айлықлары көбейді, астағфирулла. Мұғалімдеріміздің айлықлары көбейіп кетті ме? Біздердің хабарымыз жоқ, орнынаға бар ғой айнынайын бар. Бар, ой, ол біреу айлық дейді, әйтеуір бәрі ақшаны ойлап жүрасыз кішкентай балалар. Молодец. Демек, әзіз балажанлар, бүгінгі тойханамызға тек қана ортаға шыққан балалар қыздарға емес, бәршеңізге де подарка алып келгенбіз. Тек сіздерден ілтимас етіп қаламыз. Қалибек деген бала қаяқта тауып беріңізші айнанайын. Ысқылатқа кетіп қалмады ма, жаңа бір сөз бой жетпей жатыр деп. Қане, кеш айнан, әй, кесе мынау, әй, радарға түсесің, кел. Мынауың ұшып кетіп жатыр, астағфирулла. Мына Қалибектің ізіне бірінші балалар, ішіңде құртың бар ма, тұрса тыныш жерге қарап. Молодец. Бірінші балалар, одан кейін қызлар, той балаңызына пойыздың вагонып тұрып алың, бұрылыш былай. Балалар, келің, балалар, кесекке. Ау, тұр десем, мынау көр, тұр. Ізбез, ізбез. Айнанайын, пойыз бір қатар болады ғой, екі қатар болмайды ғой. Ізбез тұрамыз, қане. О, келің, шопақ байлар, келің, ой, айнанайын, кел. Мына үйленетін бала да жүрді ғой ішінде, яқшы. А, бола береді. Ал, ізбез, тұр балың, ізбез, тұр. Ке, қосылың сілерам, айнанайын.
Қосылып алын, ай кел, ойбай, мынау еле бармағын сорып, әне кел, қосылып ал. Енді қызлар тұрамыз ізіне, қызлар шаққан болады, молодец. Біреу-біреуіңізді ұстап алын, алдындағыларды ұстаң яқшы ма? Той баланы ұстап алшы, жақсы, мынау қашып кете берді ғой. Ұста. Бір қолыңмен той баланы адан ұста. Екінші қолмен адан ұста, яқшы ма? Ұстап алса, жақсылап, ұста. Молодец. Демек, той баладан сұрап көрейік. Той бала пойызды қаяққа айдайын. Сынбай. Şımbay'a kelistire, Şımbay'da ne var eken bu ana, estağfurullah. Şımbay'a da dip koyadı o poyizde. Şıda jaksı eken, olay bolatığım bolsa, poyiz birinci vokzaldan podarka aluğa, ikinci vokzalğa jolğa tüstü. Kane, ketti, kol şapalak bolsın balalarımızğa. Молодец, тұрып алың, яқшы ма? Балажанлар, подарка алдық ба? Шыда жақсы екен. Енді ортамызға оданам үлкен подаркін шақыражақ ба? Шақырайын ба? Шыда жақсы екен. Олай болса ортамызға дейсей нүкіз үйгірішкілерін шақырып қаламыз. Балажанларымыздың сүйікті қаһарманлары. Трансформер және де бос молокосослар шақырамыз. Қол шапалақлар менен. Согласие, но как часто бывает с великой силой, одни захотели употребить ее во имя добра, а другие во имя зла. И началась война. И когда мы уже потеряли надежду, сообщение о новом открытии заставило нас отправиться к неизвестной планете под названием Земля.
Balakasos, balajanlarımızın süyüklü mutfilm kaharmanları. Hani balajanlar birge oynaymaz? And I'm fireman, I'm too hot, hot like a dragon, wanna retire, man. I'm too hot, hot. Just see my name, you know who I am. I'm too hot, hot. Am I bad about that money? Break it down. Girls hit you, hallelujah. Ooh. Girls hit you, hallelujah. Ooh. Girls hit you, hallelujah. Ooh. Cause Uptown Funk gon' give it to you. Ooh. Cause Uptown Funk gon' give it to you. Cause Uptown Funk gon' give it to you. Saturday night, we in the spot. Just watch. Salavatlıyımız, rahmet aydamız. Disney'in okuz, hem de Kloğun Antoşka'a kol şapalaklar bolsun. Kişkeni ballarınızlar var hamad, Antoşka'nın kasına paramız. Multfilm kakarmaları. Alen de Antoşka. Sürüt kütüspesini alın, papaların, mamaların çakırsa kalay buladı ballar, kişkeni ballar. Mamalarınıza gelin, mamalarınız. Kimin giden bozansız, akelin. Kimin geldiniz, gelin, toyga. Akelin son. Mamalarınıza gelin, papalarınıza gelin. Toyga kim menen kelgen bolsanız sol ap kelemiz yaxşı mı? Atalarınız, apalarınızga kelin, ajapalarınızga kelin. Tez. Kaldırman ap kelin oybay. Siz akep bediniz. Kel, ortağa kelin, ortağa kelin. Kel. Ajileriniz kimen kelgen bolsanız ajilerinizga kelin birge. Apalarınızga kelin, atalarınızga kelin, kelin. Apa kel. Kel ortağa. Kelin oybay, anakay. Hiç nerse bildirgen jok, kele berin bolan. Kele berin, kele berin. Kele berin. Direktörün aldı kelgen deyip kedirsiz pastin. Kork, gelin. Onda işerse bakan yok, gelin. Alın sizlerge sorav, ballarınız benim bir kaşan oynadınız birge, koska. Tek özleriniz, kurdaslarınız benim emez. Ballarınız benim oynadan kaşan oynadınız, apa. Mına kızım benim kaşan oynadın, yengi ingiret bir koska, jaks koska. Umut kanam çıkarsın ya.
Енді аз балаларыңыз қастарыңызға аласыз. Мында о, мында папасы. Папасы ма, мына атасы ма? Атасыз ба, папасыз ба? Папасы ма, ана қызыңыз бе ойнайсыз әзір. Ал енді сіздерге Қарақалпақ эстрадасы жұлдызы, әжейіп ауаз иесі, қосшы достымыз, актер, тамада достымыз Дастан Бектұрсынов балам деген қосшы айтып береді. Балаңыз қызыңыз бен бірге ойнайсыз ал тойымызда. Мархабат, Дастан Бектұрсынов қызметіңізде. Assalamu alaikum. Toylar varik bolsun. Balacalarımızga arnalgan qosuq bilen davam etemiz. Barchamizni o'yin zavqimizga murojaat etamiz. Marhamat. Balam, mening aqldanam, suyer ata-anang. Qiliqlaringdan mapmazalim. Balam, mening aqldanam, suyer ata-anang. Qiliqlaringdan mapmazalim. Үлкен азамат болсын деп қаламыз. Шоқ қосыламыз, ана өтеміз бәршемізді ойын зауқымызға барат дейміз. Мархамат, әжайып қосыларымыз сізе үшін. Бәршемізді ойын зауқыларымызға барат дейміз. Сойларым әне қосын. Гитар шерт деп айт кетемен балама, қосық айтқан абырайлы қалада. Құсық жүрегіңнен тербесең, халқың сені тасламайды далаға. Құсық айт деп айт кетемен балама, құсық айтқан абырайлы қалада. Жақсы құсық жүрегіңнен тербесең, халқың сені тасламайды далаға. Менде гитар молодой, құсықлары золотой, сенің үшін қызмет етер дарай.
üçün kısmet yeter daragoy. Men de jürek maladoy, fanatlarım zalagoy. Senin kuşun daragaya daragoy. Men de gitar maladoy, kusukları zalagoy. Senin kuşun kısmet yeter daragoy. Men de jürek maladoy, fanatlarım zalagoy. Senin kuşun daragoy. Devam edelim soruları boyunca merhamet. Karizmiş olsun olsun devam soruları boyunca kayar postlarımız ha. Senin uyum kajakta, menin uyum paytakta. Ortada öler boldum ey, nazlı kız jana jana ey, erki kız jana jana. Ala köz boy boy boy, kara köz boy boy. Ala köz boy boy boy, kara köz boy boy. Kajakta, menin uyum paytakta. Senin uyum kajakta, ey, menin uyum paytakta. Ortada öler boldum ey, nazlı kız jana jana. Ala köz boy boy boy, kara köz boy boy. Ala köz kel beri ey, kara köz kel beri. Kaşasan bir özün ey hemme kızın içinde. Ala köz boy boy boy, kara köz boy boy. Ala köz kel bir ey, kara köz kel bir. Ala köz boy boy boy, kara köz boy boy. Ala köz boy boy boy, kara köz boy boy. Ala köz kel bir, kara köz kel bir. Ala köz kel bir ey, kara köz kel bir. Ala köz boy boy boy, kara köz boy boy. Ala köz boy boy boy, kara köz boy boy.
Rahmet. Hizmetinizde de San Viktor Sinip oldu. Oyun zavuklarımız gene de devam ettiremiz. Bugün toyumuzda mimanda Karakalpak Estradası Cüluzu. Acayip Havaziyesi Karakalpak San Respublikası'na hizmet görsetken artist. Serbine Azan'dan Kulvan'ın atkarında kozuklarımız sizler için marhamat. Toylar kılın gari kosan. Timur, Gauhar, ballarımız baktımız olsun. Şek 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 arası barma. Jalvanlarımın ay çek arası barma. Bitti özledim, ne oylarda gözledim, buldu yedir
Azamat ağamız, Gülayim jengemizdin şağırağı atma marhamat. Vastochnaya köşe, qoğuslarını hürmetle. Ana qoğus apalarımız, Vastochnaya köşesi. Kişinadı solığınçı dönmek kişinadı buraya kırgın orucuyum orucuyum kulüde minde yorucuyum buraya kırgın orucuyum orucuyum ha kulüde minde yorucuyum bu yalancı dünyada okuyunca erur bari hayat meydanı bilsen aslı bozuk yok yeri bas bas kançı bas açak kırıyı git yamaz bas bas kançı bas açak Kol çapalaklar bolsun. Serbinaz Anakulova hizmetinizde bolduk. Oturmaymız. Jene de oyun zauklar devam ettiremiz. Jaŋa tilek aytamız. Degen mimarlar hazır jüp kosup bolat. Ondan keyin tayin turuŋlar tileklerinizi aytasılar. Marhamat toyumuzun sazı zaybetlerini jene de devam ettiremiz. Salavat Kamalovka anaybetti jene de merte beremiz. Marhamat. Rahmet. Toy morak bolsun. Marhamat kana. Komus kovaların atına markalar kale, kale verdi. Javle Nadran atına Almatı'dan. Javtay degen atın janga jağınlı. Anlatadı jarkırağın sağınlı. Minizin var asla jıltırak tastan. Türlendirgen senin jaslık şağınlı. Minizin var asla jıltırak tastan. Jaslık şağında Gavharım av gavharım Sağan tilikli şanım Üz aldına bir dünya Yüzdeki kara kalım Üz aldına bir dünya Yüzdeki kara kalım Timur ağamızın Kurba kurba sayı yaşamız var fakir Azamat ağa, Nurik ağa, Sakin ağa yaş
Javlan köy balası. Oylanamam boyutunu eşit almay. Senin didarından alız ket almay. Vızındı kurmesim jalgı sırayman. Şiki vızkin sakradağı bir talday. Vızındı kurmesim jalgı sırayman. Şiki vızkin sakradağı bir talday. Gavharım al gavharım. Aldına bir dünya yüzdeki kara kalın uz aldına bir dünya yüzdeki kara kalın jet jetler yoşaz bütün yemin senin tadı bir et uzun benim ömrüm kitsekin güller olumdan kilidi tek kanal senin. Menin dertlerim de uzun jeğilir. Kulağından kilidi tek kanal senin. Menin dertlerim de uzun jeğilir. Gavharım al gavharım. Sağan tilikli şanım. Uz aldına bir dünya. Yüzdeki kara kalın. Uz aldına bir dünya. Yüzdeki kara kalın. Gavharım al gavharım. Altına bir dünya yüzdeki kara kalın uz altına bir dünya yüzdeki kara kalın gavharım al gavharım Timur akamızı zora zoldan sandır ümetine vardı vakire akıma gittin şirketleri yaşamız hey kumar kimge şaşların maydan örgün komitin balık dimin gözlerinin bilinin mağan kele hey sara hey sara hey sara ulu kızın atı belki ay sara hey sara hey sara hey sara ulu kızın atı belki gül sara oh! Kuzumdu kızdıradı, akıldan azdıradı. Bul gozalmagan kusur jazdıradı. Şaşların maydan örgün, komitin balık dimin. Gözlerinin bilinin magan kele. Azamat ağamızın soruları bu işe Ahmağıt'ın arıları bozsun diye batırttı. Azamat ağamızın adını Ahmağın ışıla var mı? Gel.
Gülü aşık usaydı keng sarayga Miwe palızdan jetkizgen güzel orayga Asal berip şay ay bolgan talayga Aytılar Rahman kıttın arulaurı Asal berip şay ay bolgan talayga Aytılar Rahman kıttın arulaurı Konak kelse miman toydan Sultan'da dalın şayga Şemeslerden ağış oygan Ağman gittin arıla oraya Sultan'da benin şayga Şemeslerden ağış oygan Ağman gittin arıla oraya Konak kese miman toydan Sultan'da benin şayga Şemeslerden ağış oygan Ağman gittin arıla oraya Azamat ağamız atla Nöksleyin şuna yuşağımız gire Biz Şpakir, biri ilimtas Dağmanı şarvası, kübüsü ustas Opal yar bollar, bəri sarbınaz Aytılar, Ağman gittin arıların Opal yar bollar, bəri sarbınaz Aytılar, Ağman gittin arıların Konak kese miman toydan Sultan'da benin şaygan Şemeslerden ağış oygan Ağman gittin arıla oraya Miman toydan Dasturhan'da benin şaygan Şemeslerden ağış oygan Ağman gittin arıla oraya Konak kese miman toydan Dasturhan'da benin şaygan Şemeslerden ağış oygan Ağman gittin arıla oraya Ağman gittin arıla Rahmet, Saoat Kamal dostumuzga özümün etkilerimizi bildiremiz. Ağmanın kıttın avrularısınız, der apalar. Kelin, Svet apa, sizin atanız. Fatima apa, hem de Gözzal, kelin. Ağmanın kıttın avruları hazır şey. Hazır hükümde Aktau'dan avruları bök kettiniz mi? Yeli Ağman kıttın. Kelin, kelin. Buna Gauhar'dan ağayınlar ya, tuzkallar, apalar, kelinler. Gauhar'dan özü kayda? Gauhar, kayıp etmedin mi? Kelin. Evet, вот идет она. İdiyot ona. Да. Келеген Гаухар, ортага келин. Гаухар, сиздин агайларыңыз, тусқалларыңыз, апаларыңыз, сиңлеріңіз сизге құр қол келмеген, сауға менен келген. Өзі мына Қазақстаннан бір қонақлар келетін болса, һәме уақыт құр қол келмейді. Сауға сәлемдермен біргелікте келеді. Соның үшін мынаке біздерді ілтимас етіп тұрды, бір екі ауыз тілекті білдіріп, сауғаларымызды тапсырамыз деп. Марқава. Ассаламу алейкум, тойшқауым. Тойға келген. Той десе қу бастамалайды деп, алыстан жақыннан Келген, туған, туыс, ағайын, бауырлар, қош келдіңіздер. Гауһар, Тимур, бүгінгі үлкен тойларыңыз құтты болсын. Тойыңыз тойға ұласа берсін, жаным. Қалибек баламыз, біріншіден денсаулық тілейм. Атына, затына сай болып, Қалибек атасындай құдайым соның жолын берсін. Соның бақытын, дәулетін берсін. Соған құсап, айтыр. Осы Қарақалпақстанға, Өзбекстанға үлкен белгілі беделді абырой болсын, адам болсын. Ең бірінші басы жақсы адам болсын, мейірімді болсын. Ата әжесіне, сіздерге, папасы мен мамасы саған, туған туысқан бауырларына, бәрімізге жан жағына мейірімді бала болсын. Басы иманды, жақсы бір азамат болсын.
Tilegim sol. Kudayım iyine getsek, tek toyga gelik. Basınız toydan çıkmasın. Kudayım den sağlığınız mıktı bolsın. Ağırman, sırkaman. Yıldın aldığında kudayım abroy mertebeleriniz arta versin. Baldarınızdan kudayım özünüzün ızınızdan bara versin. Tek kana özüme kanday tilekilesem, janım bağırım sağan. Tek sol jaksılıktın bärin tileyim. Bugün bükül dünyadağı bärlik jaksılıktı tileyim. Son endi mına alıstan gelgesin, kurgol gelmeyik dep. Na bağırlarının atınan komplekt brilliant. Tağayık dep durmuz. Kur gelüdün reti bolğan jok. Kudayım toyun toyğalasa bersin. Temur men birge bağıtlı ömür süre ber. Balaşağanının rahatın gör. Bastarınız toydan çıkmasın janım. Tek aman jür. Alsa jürsek tek tilekşimiz. Tek senin tileğinde tilep, amanşılığını tilep oturamız. Спасибо большое за такие пожелания. Аплодисменты, уважаемые гости. И давайте вместе посмотрим на эти бриллианты. Гаухар козы бриллиант. Комплект. Ой, анакай, сауға сәлемдер, тапсыруға рұқсат етеміз. Сауға сәлемдер, тапсырсын. Al ağayınlara rahmet, altın brilliantlar sağ olayıp atırsız, öz minnettarsınız ündiremiz, ağalarımız, apalarımız aldığımız zaman bolunlar, sağ bolunlar, rahmet aytamız. Alençenin ortamızı onkologiya kollektivi, Mustafa ağamız, Saltanat apa, gelin, Mustafa ağa. İtak, центр нашего зала хотим пригласить коллектив онкологии. Идемте, выходим все дружно под эти громкие аплодисменты, коллектив онкологии. Шпакерлер, Mustafa ağa. Медицинские работники наши дорогие. Салтанат апа келин, гаухар кетип калма. Тимур ага. Тимур ага, кайда? Где наш уважаемый Тимур? Давайте позовем его. Конакларга козулуп кайтып кетпедиме, гаухар көрүп жибериңиз. Тимур агам кайда? Пожалуйста, посмотрите, может он в банкетном зале. Тимур агамызды ортамызга мурат этип каламыз. Мустафа агамыз. Салтанат апамыз. Коллективлестердің атынан бір екі ауыз тілек білдіреміз деп атырыпты. Тимур ағаны ішке мұрат етеміз. Сыртта жүрген болса ішке мұрат етейік. Тимур ағамызды. Ішке мұрат етіп қаламыз. Мұстафаға, Салтанат апа. Тілек айта бересіз бе, күтейік пе Тимур аға? Тілек айта берейік, марқұма. Ауылда болса, естін деп атқан ба? Бұлан ең Тимурына күн мен қонақ күтіп жүрген екен. Бұнан уақыт жоқ. Егіл дейміз, міне қуанып алып сәмеміз. Тимурмен бірге неше жылдан бері бірге істейміз, құтаймыз. Коллективіміз кәсібіне камал тапсын, мәртебелері аса берсін, жұмыслары алға ілгерілей берсін. Құтаймыз, семьясында бақыт, бала шағаларының ендігі жағында құдай қаласа барлық қуаныштарында бірге шерік бола бергеміз. Тойлар оң болсын. Құдайына бүгінгі той беріп жатқан азаматы үлкен жігіт болып, соның папка тойында мектеп, жоғары оқу орындарына, үйленген тойларына бәріне бірге боламыз. Тойлар құтлы болсын. Міне себеп пенен себет арбаға мінет дегендей бүгін міне Қалибек баламыздың сүннет тойы, жай той деп жиналып отыр екенбіз. Құдайым әмеңізге амандық, бақыт, ауыз біршілік, денсаулық тілеймін. Ешкім ауырмағайыз, әр күніңіз той болғай. Міне Қалибек баламыз, Қалибек атаның орнын бассын. Құдайым сол халықты высший аренаға алып шығатын жігіт болсын. Тимур, міне Гаухар, құдайым бала шағаңыздың рәтін көрін, қызларыңыздың қызықлы күндерін көрін. Әмем со күбасы болайық, мына өсіріп жатқан ұлыңыз бір үлкен бір азамат жігіт болып жетсін. Рахмет со әмеңізге, бүгінгі тойға келіп уақытыңызды бөліп отырған меймандарға құдайым әмеңіздің шаңырағыңызға амандық тілеймін, денсаулық тілеймін. Құдайым тойымыз көп болғай, еліміз тыныш болғай, аспанымыз ашық болғай, суымыз көп болғай. Бүгінгі мына азғантай подарыңызды беруге. Әумин. Спасибо за такие замечательные слова. Ал мына ағалар апалар жақсы тілектерді білдіріп жатыр. Сол тілектер қабыл болсын дегендер қол шапалақ ұрайық. Кім жақсылап қол шапалақ ұрса,
Onkologiyada istep atırganın aylığına aylık kosulsun. Oho. Baylığına baylık kosulsun. İçösü be. Din sağlıkları zor bolsun. Amin. Baylıkları mol bolsun. Kuda halise. Timur ağamız benen Gauhar jengemizdiñ perzentleri keminde 10 bolsun degenler katıra kol şapalaklar daymayız. Rahmet. Идемте, идемте к Алексею в онкологии. Давайте сделаем фото на память. Бір естелік үшін сурет көтсейік. Ондан соң тойымыздың сазлы сәйбетлерін және де давам етіреміз. Келіңіз, онкология коллективі ортаға келің. Talent kitap kalmalar, uğraşlar kitap kalmalar. Kanday koska oynaydı. Onkoloji kolektif kanday koska oynaydı. Olan kasa kami, sol ağamızın koskularından bulada Mustafa ağamızın hürmetlerine gelin. Berçe koskularımız sizler için gelin. Ortağa gelinler. Kolektif, onkoloji kolektif. Ağalar aman bolunlar, sağ bolunlar. Jıltır köylek, olan kasır kami. Jene de bir qatar kardiyoloji kolektifi jigitlerinin. Kardiyoloji kolektifi jigitlerinin atınan. Онкология коллектива атынан жылтыр көйлек. Итак, занимаем лучшие места в центре нашего зала. Мы объявляем дэнс-пати. Поехали! Сұлу сәнесің осы бір бойдың, сен үшін қыздаша мұдны болдым, мұдны болды. Жоқ деме көріктім, сүйіктім десем, қасыма келші жаным ау десем, сүйіктім десем. Sarımız zahmet etremiz. Onkoloji kolektifinden senin adlarına merhamet dostlarımız zahmet etremiz. Onkoloji kolektifinden senin hürmetlerine merhamet. Baylık tula dalası, ilimpazlar kalası, kara kalpak yelinden bin bin. Onkoloji kolektifinden senin hürmetlerine merhamet. Onkoloji kolektifinde senin hürmetlerine merhamet. Oh. Yeah.
Bayramında, toyunda Östün adı boyunda Eş kaygı jok oyumda Kosa kaytıp yerimden Bayramında, toyunda İya, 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 kampağam Menin kara kampağam İya, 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 kampağam Menin kara kampağam Yeni de sosyalımız Zaman Tremus Timur Gauhar'ın başlığın kurbu kurdaslarının hürmetlerine Azamat Raya'nın adlarına var. Kıvan kurdaslarımız Zaman Tremus Başlığın kurbu kurdaslarının hürmetlerine var. Kıvan Azamat Raya'nın adlarına Aruğun kızıl rauşan Gülüm əsim rauşan Şanımdı menin şaulağan kızıl rauşan Bağıtta seni bağlarım kızım bolsan Özünle araylım Bağım dep karayman Şanımdı menin şaulağan kızıl rauşan Kalarday bolam göz jazıp şüzüm dalsam Nep nesip buralım Özün sün gülarman Аяулы жастығым ай Қызыл раушан қол бұрған сенсің бағым Сенсің, сенші Жаным, жанымды менің шаулаған Қызыл раушан Бақытта сені бағарым қызым болсаң Өзіңе араймын Бағым деп қараймын Жанымды менің шаулаған Қызыл раушан Қарлардай болған көз жазып жүзім балсам Нәп нәзік бұралғын Өзің сұң күл арман Бұрындық атасы әме бұрындық апасының атына бар құмат қосыларымын және де дауам әтіреміз. Бұрындық атасы әме бұрындық апасының құрметлеріне бар құмат. Қай шаманы әмбәрі Kaysa mekan serveri Firuze yakıp mı sana Kaysa kanı gevheri Sana bende bulutlar Sınalamında beri Özün saldın kalbıma Gitme gözümden neri Kim ne sever yarsan Sülle bana ey peri Bana bir bak bak Bana bir bak bak Mana bir bak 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 Mana bir bak bak Könlüm buldu bir karar Sen
eyledin nazına, kıynımdan çıktı yürek. Kimi sever yarısan söyle bana ey peri. Bana bir bak bak, bana bir bak bak, bana bir bak bak bak, bana bir bak bak. Yeni de sözlerimizde metremiz marhumat Brahim Sinema Patpinşiklerinin adlarına marhumat Rayhan Koşa, Lala Rıhat, Kolya Şukrat adlarına marhumat dostlarımız devam etremiz Brahim Sinema Patpinşiklerinin Rayhan Koşa, Lala Rıhat, Kolya Şukrat adlarına marhumat. Disney nukul şükürtlerinin adına. Sağ olun efendim. Atabek ağamız, Dilber ağamız sıratlarına bakmak. Sorular başa yoksa sanırsan devam edelim. Atabek ağamız, Dilber ağamız sıratlarına bakmak. Uy bazımı kalkımın destanlarda jırlanar. Uçaktağı ak otağı ul pirzinki arnalar. Uy bazımı kalkımın destanlarda jırlanar. Uçaktağı ak otağı ul pirzinki arnalar. Hem ne jurup şavup nimanın külün tavup. Ağayın jür konsulap jür bir gülükte toy sağlık. Hadi alın jengeler, kip kırındı küydürer. Hani sun lezgege, kurgin kuzu küydürer. Hadi alın jengeler, kip kırındı küydürer. Hani sun lezgege, kurgin kuzu küydürer. Ah tabii ki kamu sırlı var, kamu sıratlar ne var, kamu atlı sıratlar. Sen yaşamız. Kilim kane hemimiz toydu toyda
ay toylayır. Çok şükürtir yosunlar şağalığa oynayır. Çok şükürtir yosunlar şağalığa oynayır. Şağalığa şağalığa çakın oyun şağalığa. Kılay suda balıkta alamaysan şağalığa. Şağalığa şağalığa çakın oyun şağalığa. Kılay suda balıkta alamaysan şağalığa. Atabey kağımız Dilbar afamızın hürmetleriyle var. Kulat bozulan şene de devam ettiremiz. Atabey kağımız hem de Dilbar afamızın hürmetleriyle var. Kulat bugün tüm yerlerinin kutu bu ayda. Düşkü sırlarında karem sezgende. Hıyal bağından abarman seni. Uzun şey sağınıp kolum jetkende. Kütkenin ben. Kalabilse toyhanamızın mimarı Taymiyor ağamızın atlarından kızlarımız. Atabek ağamız Zilvar afamızın ümmetlerine var. Kıvan.
ağamız Miman Atabek ağamız Dilber ağamızın atlarına merhamet bozlarınız.